Y 60au. Mae pop a gwerin Cymraeg yn dianc o'r capeli a'r eisteddfodau wrth i bobl brotestio dros dranc yr iaith a'i chymunedau. Wedyn, mae criw o fechgyn ifanc yn gafael yn ei gitârs trydanol ac yn bloeddio. Y 70au. Mae Recordiau Sain yn rhyddhau'r gerddoriaeth sy'n gefndir i'r gweithredu wrth i arwyddion Saesneg gael eu tynnu i lawr a sloganau gael eu peintio ar waliau. Mae'n alwadau i ddychwelyd i'r Fro Gymraeg yn y gorllewin. Wedyn, mae bardd ifanc Swill yn rhyddhau cyfres o albums grymus sy'n dathlu'r bywyd dinesig. Ei enw yw Geraint Jarman, a fe yw'r seren roc gyntaf go iawn. Yr 80au. Ar ôl protestio, mae'r gorsaf deledu S4C yn cael ei lawnsio, ac mae pop Gymraeg yn troi'n adloniant ysgafn ar gyfer y teulu cyfan. Felly, mae grŵp o bunks ifanc yn cychwyn Recordiau anrefn. Y 90au. Mae Recordiau angst yn tapio i mewn i natur wrth ryfelgar ieuenctid a hedonistiaeth yr oes. Mae raves yn dechrau ymddangos ger maes yr eisteddfod genedlaethol. Catatonia yw ser pop cyntaf y sy'n. Y dimdimau. 2000. Mae Superfurry Animals yn rhyddhau Mewn, album Cymraeg sy'n hedfan i mewn i'r siartiau pop Brydeinig. Mae adeilad Senedd Cymru'n agor y Mae Caerdydd. Mae hip-hop ac electronica, y tanddaearol a'r prif ffrwd Cymraeg yn cael ei cymysgu. Daw Maes B yn wyl pop flynyddol wedi hariannu gan yr eisteddfod genedlaethol. Ond beth sydd ar ôl i ymladd drosto? Y 10au. Mae dirwasgiad yn brathu wrth i fechgyn gyda gitârs perfformio ar lwyfannau gwyliau fel Green Man ar rhif 6. Ac wrth i Maes B dyfu o flwyddyn i flwyddyn. Wedyn, mae merch gyda synth yn rhyddhau album am ddydd olaf dynol ryw.